bahagia. Madongani hula-hula stop. Jadi dihamu berenami do guru nami inakku. Jadi son ubak kami do bere son ulas pasamot aranang dialap anak muna ima kopuku gabe helakku na gabe mangalap kantena. Jadi nak songoni boruku nagabe parmai muna. Jadi saya asirwani di bata son ulo bekam ulus pasamot ulus nagajang sitoro rabu saya gajang matutu umur muna di tupa asi holong rohani di bata tuhamu bere dohot inang niba saya taurok ma pinakor muna tujulanon ba butima. Jadi kira pasti kopon di bereku doho di boruku bere boru di hari nasi laut roh tutu bere nami tujabu nami mabuan sinamuk nagudang nuaeng bere boru di apalatikion hubuk kami matutu ulos pasamot ima ulos nagajak si toro rabu sehingga matu pita-pita nami tu nomor 2 bata segajang ma umurmu beredo to berujulan neron saya tu torok ma pinoparmu tujulan bereda baruda merhite-hite boru namion asa dohonon ni situ tu ma dohonon nami ador halukang mena to guni lobu ador hati ti to guni orbo pengek sorma tu ma tu bereku do boruku pai riri paupu sa tu namar nini sa tu namar nono asa pinatiko kujur mena tuto bini tabian tu dia tutu berek kuro beruku mangalaka saya tong matusi dapota parsaulian asa sa matutu sa solut tu 300 toho mai dirondang di bulan duku pasatami ulo sotu beren boru sa magutu panggabe tu parawartan jala tok tong ma diramoti Tuhan diamu permusik nami Gabe mang gabe. nalabora mami de la pasaton ulos pasamo tu berenami Oh, tur nami de la tikon baedang mojo musik na bartusi Gabe mang gabe. Ulos pasamo tong ulos na uli sigajang rapuong pasato kumatuho ale sirasapo pasato kumatuho ito pinaribo Pangiro at tutuhan marite-hite ulos pasamo tong ang giat may pasipas jala horas jala pengin saur matua hitaw anak pinong ngagabe helaku poruki yung ngagabe baru mainmu masih jua kita dia kana hurang pature kita dia kana hurang denggan tapasidin mapersalisian taulah mahorong kasih Tuhan taraut mahorong na marsiha horongan rapa guru rita tulolok tutoruhan Panghino at tutuhan marhite-hite ulos pasamo tong ang giat may pasipas jala horas jala penggeng saur matua hitaw anak binong ngagabe helaku boru kinong ngagabe baru mainmu masih ajua kita dia kana hurang patua kita dia kana hurang dengkan
be Pak. Horas. Baru hasiaku, baru sidu abeuku nabasa. Nunga magodako, naiko muli namaho, baruku dasia. Naikono pero kapi helaki di mana janao jakoma pasu pasumi na toropi irma todi percuma. Siano bambi sayurang lupa hoinang baru si matuang asa tada koruni rasa ho tubuh malak lak nang si koru dari dolok di purbatuan. Sahur madua Tariaki maboruku nama dongari hodinara Mersi amina Mersi acua dari namo telaki. Ingat maparan nani utukmi dijalani batidai tuna sojari omar silang sosinirang ni hamatea inohatani Tuhani tubuh malak lak nang sikaru di dolok di purbatuan tubuh anak dot baru saya sahat sahur matuan tangi yang bina baruku nama dongari hodina Mersi acua dari nang do telaki Mersi amina Mersi acua dari nang do telaki. Joshua, welcome to Big Family Stonepool. Today you get to marry to Sihana. I hope you be too long life.
And I hope you be also to one heart together and forever. God bless you. Now, it's the Batak blanket, traditional. I give you for the souvenir. Batak souvenir is Batak ulos Batak. Oh, souvenir for you Batak for the souvenir. get married. Thank you for your coming to the big family. God bless you. Happy one heart together and forever. I hope so. Hana, hari ini kau sudah membuka rumah tangga yang baru. Bapak sangat bangga begitu kau jumpa dengan si Joshua. Hana komunikasi dengan Bapak. Gimana nih Pak gini? Bapak jelaskan. Saya sangat senang seperti itu. Jadi semoga Tuhan memberkati dalam rumah tangga kalian di sana. Ini satu, Bapak bilang, Asia dengan Eropa itu sangat jauh berbeda. Sangat jauh. Jadi kau harus mengerti. Di dunia ini adalah tiada selembut wanita yang bisa menaklukkan laki-laki. Dengar tadi yang di gereja. Sangat jauh berbeda. Itu pegangan seorang wanita. Jadi itulah pengharapan saya. Jadi jangan Bapak, don't let me down. Oke? Jadi itulah pengharapan Bapak untuk kalian. Terima kasihlah, semoga Tuhan memberkatinya. Jadi ini sebagai ulos Batak kami sampaikan kepadamu. Semoga panjang umur, semoga bahagia, membuka rumah tangga, karena perbedaan Asia ke Eropa itu sangat jauh. Kau mungkin sudah mengerti. Mungkin saya Bapak jelaskan begitu kalian berkenalan dengan si Joshua. Jadi Bapak sangat bangga. Harus keterbukaan itu ada, nggak boleh sembunyi-sembunyi. Bagi Tuhan pun gitu. Kita manusia pun seharusnya seperti gitu. Semoga kalian dua diberkati Tuhan. Pengharapan Bapak. Itulah doa Bapak selalu doaku memberkatimu. Itulah pengharapan kami orang tua. Semoga Bapak dapat cucu. Make me be happy. It's okay? Itu pengharapan. Jadi setiap manusia itu penuh pengharapan semuanya. Ingatlah kata yang di gereja tadi. Nah, kalau kau hormati dia, menghormati Tuhanmu yang di atas, Bapa di surga. Jadi begitulah yang Bapak bisa bilang dengan kalian enang ya. Jadi buat si Hana, ini ulos simbol di adat Batak. Ini permohonan kami kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Mudah-mudahan, semoga, bukan mudah-mudahan, semoga ke depan segera punya anak. Ya bro ya. Asa nedokon ni na tua ma dohonon nami. Bisar menna mata nyari polta mata ni bulan. Saya tubuh matu tutu dihamu anak nama lo masari. Suak songoni boru na boy panukunan. Asa pinatua kujur menna di topi ni tapian. Tu dia hamu boru do tela mangalaka. Saya tu sima dapota pasarian. Asa menasa solu tu botean di 300 homai dirodang ni bulan. Duku pasatami ulso tuho boru do tela. Saya sa matunggabe panggabian saat matukarorasan jala toktong saya diramoti Tuhan. Matutu. Dan borak mami nyala pasaton ulo sela tuela nami dapala tikyon. Baik damang majo musik nao partusi. Gabi abang, gabi.
Sai hot maho di adua hobi Tadi ko pa poso Tua pangalaho Maro maro maho boru Marsia roba Marsia jua mau Marsara roha Burju burju oboruku Marsi batua Asa tabda mahoina Boru ni raja Tinggal hono maboru Amina tua tua mo Ainu ngaro pero kapi Nati noro di rohami Morhat maho Tiur mana kami Manam diri ape Marhuta omuse Tubuh alak lataina Tubuh sikoru Tubuh anak koina Tubuh aporu Asa marluga mahamu di sana solu Nangalulu inariko Jalan ningoru Sai hot maho di hatua mi Tadi ko haposo tua pangalaho Maro maro maho boru Marsia roba Marsia jua mabu Marsana roha Horas Horas Siya naninang guru ko. Siyang giyak mo inang guru si oleh yajar. Guru juho di si matu am sokson yang nataras minang da. Soksoni di helanami takbo tamar bahasa Inggris. Boleh dihalak batak di dokon unang buah nonu lo satu perjujian. Ale mulai disantak ya berjuji colmat. Jadi dia hoila burjuho tu buruk koda. Odang ibotor de pembang nadia. Ale burjuhe laku biar na burjuhi do. Makanya tertangis anak kinabang done habis kawan no manusia lahon narak. Jadi hoila saya kejang mamurmuna di pas-pas itu hakamuna. Saya atau mamu di dilihat tormuna di pasu-pasu nang ulam muna di tano parserakan butima. Parmusik namin ni pasat ko na Kami emang kami Yang komandar helao Tu maso jari boaromu Tu parjujiani Mengarade yang mau Yang komandar helao Marat porus itu Nari ko boaromu Tu parada tadi Horas Horas mahina Baik kamu johudulan mengarade papa marai pak cacan huta barat baru situ meang. Gecang matutu akamur muna terok ma akapino parmuna. Sayang giat tua karena mengut di tabetu hatta ma dihauna pasu-pasu. MS tabetua perlinggoman si borok. Debatana mertua harus mahamulu na di parorot. Asa bintang narumiris obu na sumorok. Anak penis diamu baru pedek torop. Matutu. Asa beli songon ekon itu nama dokon. Eme si tabatua perlinggoman si borok debatana mertua harus mahita luhut madi paror. Songo dia be ulos nang pasat tami tu hamuna peritan nami mon. Tang yang nami mau tu mata nomor tu debata asa gabi guk pasu-pasu di hamuna amang buru nami. Ope parusi nami. Nang pasato nami ma ulos tu amang buru nami.
Baik damang godang nahu bartusi. Gorayamu saya mengurus dulu ya sih. Mau lihat ya? Terima kasih. Ini adalah ulos kenang-kenangan buat kalian dua sebagai orang tua pernikahannya dari sini. Semoga Tuhan memberkatimu. Ja, oh. Dieser Ulos ist ganz heilig in Batak-Kultur. Also das kann auch bei herzlich willkommen in der Batak-Familie und ihr seid ganz herzlich willkommen in unserer Familie. Das heißt, Jadi sekarang dia jadi saudaraku perempuan dalam kita keluarga dalam Sitompul. Jadi kita kalau Sitompul itu merlaye, tapi kita menjadi bersaudara. und jetzt, ihr seid jetzt unsere Familie in Istanbul und du bist jetzt sein Laie. Laie heißt also so Verwandtschaft. So ganz nähe Verwandtschaft gegeneinander, genau. Jadi semoga Tuhan memberkati kalian berdua, beranak cucu dari guru kami dan anak lain dengan itu. Jadi semoga Tuhan memberkati kita. Amin. Möge Gott segnet uns für immer und unsere Familie. Oke. Musik. Iya. Oras Firma. Firma Poki bahul-bahul pasalongan, Firma Todi luju-luju manang aka pangomongan. Matutu. Horas, mak. Jadi di son ada kuwa kami ulus nagajang, ulus di torok rabun. Kita nami mau tua mata na mertua de bata asa gajang barita gabes gajang ma barita horas. Jadi song atas situ tua malon namin di pati konujur mati topi ni tapian tu dia hamu amang boru nami mangalaka. Saya tu sima ada potan parsaulian. Matutu. Sahat-sahat ni soluma sahat matu botean hupa saat tami ma ulus nagajang rabon saha mahamu tu panggabean saha ma tu par horasan. Matutu. Amang pade nami neng pasaton holong nami mahami to mang boru nami be kamu ma musi nahubar tu si. Hudul mahamu
hamu musetu hudulam muna. Semoga keluarga ini menjadi keluarga yang bahagia dan langgeng selama-lamanya sampai anak cucu nantinya. Ya. Asa dohonon nami ma songonin tua-tua tuhamuna dua. Tubuh lalak mahamu tubuh sikor. Didorok di purbatua. Tubuh anak mahamu dok tubuh boru. Dongamuna saur matua. Pinatik mahujur di tobin itapian. Tu dia hamuna dua mangalaka. Tusima dapota parsaulian. Matutu. Mes tabatua ma perlinggomo ni deke namok-mok. Debataro si buat tua. Horas mahamuna dua di paroro. Matutu. Alan ini bagasat tikio. Di itoison. Doh lai sitopul. Nang dihamuna marga sitopul dison. Adok kujalohani siak pamuro muna nak kening marga utabarat ima parsugian. Alani siap punguan majalo parsugian pasahaton ni punguan matuhamu kewajiban nak kolak kak dihami kewajiban nami pasahaton nami ma ima ulos nagajang dohot siliat natapatu pari utata alani lasma rohamuna majaloon saya tuhat ma natotok masuk utima pasahat nami ma tu bendahara. Mula tema dihitam, mula dengan tuhata, cara dilehon dihita sadauli, waktu na dengga di pasadarion imam marpetras neroha hita, dia pasadarion. Jadi itu amang boru nami dok na boru, son hit, sahan hitan san sektor bengkong, khusus sektor bengkong, songon silua nami, tu sa sektor bengkong tunga-tunga ni amang boru, hita ngata boto amang boru, sadia san hita doi jalat namulak tu hita doi jalat tu songonipe amang boru na boy terpasasan wek sektor bengkong las maurahan ibadah doto din amang boru majalosa imo tu na boy pada hotam boru mulate matuham man amang ramuti hita saluk na butima maluate mari tuhatta maluawin ang boru mereng jauh mulaw ketua ulaya sebelum habis nunau wasahamat omak ketua stopul. Jadi malu ate mari hita salu nah punguan raja tugas stopul boru bere iba bere sebarelang. Di son boru song-songon yang diho helang. Hubok kami do siap punguatta punguan raja tugas stopul sebarelang ulos na gajang ulos na hafal ulos sitorok rabu. Pita nami mau namang dihamu helan nami doh boru nami tua mata perdengan basa sayang giat tidak tuhata tuhamu akapasu-pasu nauli dohot pascarian na lomak. Taga suatu upasan haro kotuho adong do sada diho boru adong do harus sebelum tu pakadayon selanjutnya harus kita tahu istri kebajangan istri apa sebenarnya irit sabar tabah ramah dan inisiatif. Kenapa kau bilang seperti itu boru? Kalau pulang kerja suami harus punya inisiatif ya boru ya, jadi harus tabah menghadapi moloboy panginoon nami mololaho tu jariman boru Boloboy, bolorong do kumpulan stop putusan mendaftar maho. Lului mahalak kita batak disan. Asa adong dongamu di satu pikiran. Ido poda ni punguata Raja Tugas Stopul sebagai au pengurus ketua ulaya sektor ulaya 2. Jadi dak pula godang sidohonoku. Gering-gering batu kosta-kosta bersih koru. Saya tibu mahu mangiring-giring. Uhut mangop papa anak doh boru. Tubuh malata-lata di topi tabian. Tusihaw mangalak kaboru dohot suang tuhelan niba tusima nabotan parsaulian Matutu sudai hata nami tangyang may tuhatta barengan masa adong do hata upasa naman dokon ho main na manuto bulung-bulungan ho baton di borukku do laku asa ho ro parsaulian metu batuan si bolangan si borok amat tadi batado yang dosolo tua sudai mahita peperan stopul boru bere iba bere di parorot songoni ba hata sian au ulayah 2 ketua pengurus wilayah 2, betul nggak? Masa matu ketua pusat, betul nggak? Jadi, we coming from Istanbul big family. We like to congratulate you, both Joshua and Hannah in here. So hopefully you have a wonderful wedding, wonderful lifetime joy and liveliness. Hopefully you have many kids. And don't forget us in Batam, Jakarta, especially your mom and a new date in your mom. That's it.
Jadi mulai temari Tuhan, parsaulan nauli, parsaulan gabe, parsaulan lasni roha. Jadi di hamu amang boru nami, na boru nami. Nungarapak kita naki mangudurhon, anak doh boru ni uriai, majalo pasu-pasu parsaripeon, sian adoban di Tuhan. Jadi di amang boru nami, song-songoni di hamu, dongat tubuh nami, hitopul namar boru purba. Jadi di son, roha misya tonga-tonga ni bunga, taraja toga hitopul na adong di humaliang batamon. Songon las ni rohanami, jalatang yang nami mau tutuhan. Di son hubo kami ulus nagajang, ulus torok rabut, asa gajang ma barita gabe, gajang barita horas begota tujualanon, sian iana kotaon. Jadi songon tuhamu pe, natoras, kedua membelai. Ador haduka ma tugu-tugu ni lobu, ador hatiti ma tugu-tugu norbo, nanang mahamu saur matua, sahatuna paihut-ihut. Yemma tutu. Jadi, anon disiu bahasa tami ulus nagajangon, sahak mahita tu panggabean, sahak mahita tu parhorasan. Gabe mah, gabe. Neku bahasa tami mah, perbuin holong nami, songon tangyang nami, pita nami mau tua mata nomor tua. Asa sahak matang yang nami, tu anak nami, manang hela nami, songon itu baru nami, bek kamu mah, musi naubar tu si. Gabe mah, gabe. Siapa hai do bero? Iya, on. Hasoloman ni si Topul lo dah. Ya, rohamu. Bagas siapa hai? Batu hina ini rado perbatasan anggo di utara sudah tahe pangisinada tuk sudah naringkas parusada utasi gula-gula do perbatasan anggo di toruada tahe marbual-bual do anggo hasil li perhawi corada. Tong tong dola oro hati taro hatu buatu naik di homalian baru cungoluki luat bahai nauli saya tu tong tong dola oro hati taro hatu buatu naik di homalian baru cungoluki seko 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 Pahaero tae mulani sengkora Tumba tumba, tumba tumba Pahaero tae mulani tumbada Orang rohani kamu, Roma kamu. Pahai sekitarnya Pahai, mulai disengko. Dari di Hokawa, Batu hina ini rado perbatasan anggo di utara sudah tahe pangisinada tuk sudah ringkas marsada utasi bula-bula do perbatasan anggo di toruada saya tahe marbuhal-buhal do anggo hasil li perhami corada. Satu otak tong dola oro hati taro hatu buaku naik di homania baru cungoluki luat bahai lauli satu otak tong dola oro hati taro hatu buaku naik di homania baru cungoluki seko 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 pahaero tae mulani sengkora tumba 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 pahaero tae mulani tumbada. Ido, aro beng aro.
jauh. Ahora mira la gitana tinggal di utara. Aroma sara me monopol tak bulan martumbaro, tumbaro di pontak bulan martumbaro, tumbaro di pontak bulan martumbaro. Kita tinggal di kota, aroma sara me mono pasar malam rumbado di pasar malam rumbado di pasar malam rumbado. Roh udah di rumah tuh ngasing dotahe ikon maku terdaging isude beting nape ikon daun gale doge songo di doape. Urut di rumah tuh ngasing dotahe ikon maku terdaging isude beting nape ikon daun gale doge songo di doape. Rumbado di pasar malam rumbado di pasar malam rumbado. Emaso. Kita tinggal di utara, along masara me monopol tak bulan martumbaro, tumbaro di pontak bulan martumbaro, tumbaro di pontak bulan martumbaro. Kita tinggal di kota, arong masara me polo pasar malam rumbaro di pasar malam rumbaro di pasar malam rumbaro. Urang di rumah tuh ngasing dotahe iko maku terdaging isude kotik ngape iko daun gale doge songo di dohape. Urang di rumah tuh ngasing dotahe iko maku terdaging isude kotik nape iko daun gale doge songo di dohape. Rumbaro di pasar malam rumbaro di pasar malam rumbaro. China. Koko ni Batak di Paradata, Nasongo di Nang di Pasaora, Mardame di Ganup Ingana, Sudemar Partutura, Porania Putra si Jolo tu, Koningoton ni Akana Parpuri, Ingot Pai, Dalihan Naton, Ingoru Bisi Ganupari. Sopa marhula mardonga tu ele
tukol Diyan kahasana Jalamar dame-dame Di pasaora Tapi nanti kau kusuk di topi ni tapia Tu dia mangalaka dapat pasaulia Enelisi tambah tua perlinggoman di Siboro Di Bataro Lamar tua Korsi tadi paroro Roma Muama, Kenihok kamu hamil. Dia putar si jolo-jolo tu Ikoni ngomong ni akana barfudi Ingot mai dari henadol Ingolu misi ganu pari Sompet Marhula-hula Mana Mardonga tu Hele Hitam arboru Iko Marsi pasang apa Marsi urupa Dia kena umuran Marsi tukon Dia kena sada Jalamar dame-dame Paika. Di pasaora Masih nanti kau muncul itu Dia mangalaka dapat pasaulia Enelisi tempat tua perlinggoman di Siboro Di Bataro Lamar tua Korsi tadi paroro Oh amang pangoli Marlas diro ama sadario Si solot binang kantot dombi Dina macalo pamasu-masu opo Dotoro ambi Sebagas joron itu atai Marite na posonai Iho amang pangoli Aholongi na di olivi Asui bala di halang leona Togu ibana barat Namar huriai Asa kami sorry para si Pujio Kapantas marohai Sa gabi jala oras mamu Maranak ng marboru Sahur matua parsari peomu Di pasu-pasu Tuhari Atong pasahan dari riamu Tutuani yang satu rengolubu Jala ramoti hatari tuhari Nampolani Na tua-tuami Udah masuk La bicha Ecco Sibirong-birong Nang pera-birong Na maol na napong Sibirong-birong Nang pera-birong Na maol na napong
Lauro hasia Atu siatan doa umat proyek Lauro hasia Atu siatan doa umat proyek Sibirong birong Nampera birong nama oldo dabo Sibirong birong Nampera birong nama oldo dabo Si Dalia mudo la umar proyek Asa pajupang dot si baru Jawa Si Dalia mudo la umar proyek Asa pajupang dot si baru Jawa Saona rita pasara marwata mabute Oh tulara au tula potuat Saona rita pasara marwata mabute Oh tulara au tula potuat Sibirong Nampera birong nama oldo dapong Sibirong Nampera birong nama oldo dapong Lauro hasia Atu siatar doa umat proyek Lauro hasia Atu siatar doa umat proyek Sidalia muda la umar proyek Asa pajupang dot si baru Sunda Sidalia muda la umar proyek Asa pajupang dot hala Jerman Asa ona ita pasara baru ataba ute Oh tulara au tulara potuat Asa ona ita pasara baru ataba ute Oh tulara au tulara potuat Asa ador halupa matutok-tutok ni lobo ador hati ti ma tutok-tutok ni horbo penggeng saur matua mahamutok sa luhuna raja ni amang borutu sahat rodi ni namanong-unogu aka pinopar matuto soksoni manang dihamu pengantin hamu bere nami na dua edison selamat berbahagia ma siak kami siak hula-hula na marha maranggi dibere nami patorak kamu manotu nyon juta baraton sasitong na mardonga tuburu hami alai hajonjongan nami sian hula-hula namar Kabe bang raja kabe ido jadi mau lihat yang matu di tuhat na nung ngabe sahat saluhu na pinarsitan ni rohamuna pasaton nami matuhamuna ulos na gajang ulos si torok rabu ulos na bidang asa gajang batong umur muna torok manang akka pinopar muna bidang matutu barita gabi, barita horas, bigyon nami tuakari na mangihut. Asa balitang mapagabi tumudal tuduan. Ari mo na matong gabi, aladuk kamu marsi payuluan. Matuto. Asa pinatikon hujur, tuto pinitapian. Tuktudi hamu, beda namin na dua mga lakap o punami. Sa ito sima, dapat matuto, hula-hula nami. Asa sa di solo sahat tulabuan ni tigaras. Sahat mahuba sahat tami ulos solok tuhamuna sahat ma tuhamuna tu panggabean sahat ma tu parhoras sodo hamin no aing ro siya tonga di punguan ni si majutak songoni ng punguan ito lang mo maselas dorohan namin di ulaw ton nakpe penuh pergumulat kamu yak ka namang ulaw-ulaw muna hubere kami didikyon tirulaw ni masay malas rohan namin gabi matulang didikyon pinagpasaton namin maulos
tubaho po namin on. Asa Panginoon namin tong tuamat terebata atok dililitiador ro tujulon ni Arion. Asa tabba kalas ni rohamu berek kuda. Jadi di hamuna na dua stopul doho bereku ador hadu pamain na tugu-tugu di lobu ador haditi di tugu-tugu di horbo. Nang matok kamu pa idiut pahopu satu nomor ini satu nomor nono. Songoni ma nang di si Hana dohot si Joshua ya. Doa kami selalu berserta kalian lah. Ya, inangnya. Tuwa la mahamu, tuwa cikoru. Tuwa nana matok kamu, tuwa cikoru, tuwa boru. Ima tangi yang niopung mo dah. Disodon wae ngopung mo tong apalai botokku. Gabi mapu. Jadi tak pala kejang bidohonokku. Pasatami matok tu tulang bola tulang. Horas majalagabe dihita saluhutna di bagasa sererion. Horas matu tutulah. Kokodo sipay maon, jojo si alusan. Ia nungarohami amang baru, manggohi kokodo jojo muna di bagasa sedarion. Ima tutu, dinaong majalo pasu-pasu pedonga persaripion nakik pau punamion. Siap bagas joron itu hatta, marhite na posona. Tapuji matuhan na paturuson acara pamaso-masoni, ala laos tenggaddo tutu, merdalan ulauta di bagasa sedarion. Lakswaksoni matutu dihamu kedua belah pihak amang baru nami. Asa dohoro naima sonon nilokoni na tua-tua, ador halukang matogu-togu ni lupu, ador hatiti togu-togu ni horbo. Nang saur matua mahamu, huhut bangiring-iring pahopu, sahat matuna marnini, sahat matuna marno. Matutulah. Lakswaksoni matutu nang dihamu na dua, pahopu nami. Ingot tamu ma hatani na tua-tuai. Asa so mahamu dihaposo omuna. Hot mahamu di hautua muna asada potamu akka pasu-pasu jala ingot tamu manaking hatani na poso ni Tuhani di bagas joro ni Tuhatai tung naso jadi sirang hamu na dua yang goso sinirang ni hamatean jadi dison paupunami huwag kami dison perbuan ni horong nami dison ulos na gajang ulos si torok rabu jala ulos na hapal on hola perhitian do siat Tuhata dinalaho mangulosi badanmu asalas yang gona mangulos tordimu siat tuhatta rojalo muna gejang matutu umur muna tu jolo anario sayang giat mahamu akasi torok pinopar ditabai Tuhan ma pasu-pasu na tuhamu asaroho nai matutu sona nokolina tua-tua aik si hor-horo main na tu sapuran na sigura-gura rak leleng mahamu mangolu hut ma atong rap saur matua asa bisa ramarin na matani hari poltak mamatani bulan Saitu mumani kamu akabur nama lo cari doh anak raja nama lo panukunan. Sahat masolu, sahat matu portean, sahat matu tuhamu liling mangolu, sahat matu panggabean, sahat matu barhorasan. Ubah satai ma tu tulang nami. Mulai ma dianggi perudul nami raja purba nang sisa dorok kita. Gokoko dina si payumaon jojo si alusan. Digoko ni amang buruku do na buruku. Perjulu kami marsatabi ala tongok kami markata pubulu tulang muna ai dio ini na tua si pasada si pai dua si patado raja ni hula-hula si patado raja ni boru noaeng hamil so tulang muna markata pubulon las marwamu ate gabe bang raja tung di itu kami nakidulat ta sadirion siana marsakapita na mabuan papunamion tubagas joro di Tuhan di nama jalo paso-paso pardogas saripion las doroh nami alana didok di Tanah Batak tunguliduin na tatuba mololoy ditatap siya dulok di panatapan habuasan na'y tusungay ni asahan tungulido di berek kami hamamang buru raja sitopul duhot margaw ta barat dinalaw mang ulaw dos nirhata ulaw ta di apalatikyon ala totong doholong na siya tuata natapakasahan gabi matutulah sialani di hamuna buruku raja sitopul balitang mabagawi tumudal no sitaduan Harimu atong gabi amang buru raja sitopul ala totong dibir kay marsi bauloloan. Terlumawi ma di naburuku dohot amang burukon. Naburu tangyang dono boy tapasatami. Hinoron nilas noran yatta. Loron nilas ni rehon ulot to dia palatikyon. Terlumawi ma tangyang ni apalaw pung ni papunamyon na Rosia pahay. Banggiat sa nido ni nadutua ador haduk kamay na tugutugo ni lobu ador atiti tugutugo ni horbo. Nangang pingin sarma dua ma amang buru dohon na baruku sahatu namar nini namar nono huhut di haliangi ako paparan
sahat tu namar nini, sahat tu namar nono. Matutu. Tarlumobi ma di hopo di bawah dohot boru, las dorohanami, olan ni ba happy wedding mate, na boy terpasat kami siya no pungmo ate, las rohanami, siyan diaka, ulot to siya dirion, holat tangyang do na boy terpasat kami. Asa dohonon nami ma songon nido ni na tua-tua rumah izuk min na mardopakon ni na rumah gorga tongon di tapian ni tau tuba tang yang nami tutuhata pardenggan basa tubonana tuba boru na malo marroha dohot na bisuk dongan muna saur matua marhiti adong dolas ni rohanami marhiti ulos nagajang ulos itoro rabbu asi marohani Tuhan sa di pasu-pasu ma pardongas sarip muna balit ng paggabi tumudah lo si taduan arimu mo tong gabi mulutong pihamu di Jerman ala tong do di berek kami marsipul-puluan akapapo nami sahat solo sahat tubondean ni tigaras sahat nunga sahat di pasat tamian non songopang yang nami marhiti ulos nagajang sahat maluhut na apapun nami tu panggabi tu parahorasan sahat tu nama sahur matua di satu aka tu parahorasan dohot tu panggabian soni mahatan na siya kami apung muna margata puhulon di pasikop ang giparhudul nami ma rajai marga purba Tarlumobi ma di keluarga nilai nami sitopul roro goko dojo muna ima tupung watta toga purba na adong di Batu Ajion di sialani i tok dong dohot tami lae ito marlas ni roha ima dinama jalo pamasu-masu parbogason ima berenami nang iba berenami di sialani i matang yang matok kami hula-hula muna marga purba di lain nami doho iboto nami pengging sari madua ma tujuluanon pasu-pasu ni debata nang songoni tu keluarga ni berenami keluarga Nabaru atas nama punguan toga purba pasahaton tu keluarga selamat membuka keluarga yang baru Tuhan Yesus memberkati di sialani i di laedo iboto nami siap puata adong do di patupa songon anggaran dasar anggaran rumah tangga siap puata gajang mamur muna lai ito adong do tiki marsugut haduan ulosan nami hamuna molope tu bere nami pasaton nami ulos na gajang ulos sitolo rabbu tangyang ni pungat tamat to tujuluanon sitoro pinokpar bere namion jala gajang umurna songon hatani situa-tua masih dohonom sidohonam nam sititi men nasi gopa golang-golang pangarahuna tung sosadia na pinatupa ni pungwatta tu keluarga ni berenami tu hatama namanggohi pasu-pasuna dakanya rirang ma napyak di tonganyonan bada muna mana sura sirang to di muna ma hot marsi gonggoma songoni ma hata siap pungwatta tu hatama namanggohi pasu-pasuna butima terlumuhi ma raja ni dongot tubuh nami toga purba nau dapat kami dari Batu Ajion raja nami raja bolon siapa paran ni oputa toga purba nagabei dang nama kurangi sangapmu alai raja nami sisa ada boru sisa ada anak sadado hita mararapor pergelengota alani raja nami sang suangonima salut na horong ni hula-hula molo pejubolo tapasahat suwi niya panglaupati ima mariteon ulas tonan tulangi raja nami asa sadatang yang ta gabe ibe bereta gajang umur ni pamurota alani molo pelu tapasahat ulos suinya pang naobat tohonan ditulangi sisa dahata meta raja nami nang soni saluhut na ita horong ni hula-hula silok boti hami mardongan mauliati
Muliate di tuhatta, muliate nang dipungan. Ison rodohani tulang muna. Ima sian deluk sanggul, songon naman na bay naking hatanya kaabang. Ison dibon hami do ulos na gajang. Saya gajang matutu beritana, ulos si toro rabu. Jala kamar pinoper matutu hamu tujuluanon. Saya itu bimu babereku dililiti adorna. Asa boy hita akamar las ni roha. Bere. Nanti terjemahkanlah sama bereku yang laki-laki. Janganlah bereku melihat dari nilai daripada ulos yang tulang bawa. Tapi doa kami kepada Tuhan, semoga bereku cepat dapat momongan dan jadi keluarga yang berbahagia, agar berita-berita bereku bisa berbahagia dan kami pun senang mendengarnya. Saya rasa itu ajalah bere yang bisa saya bilang sama bereku berdua. Terima kasih sama Tuhan. Amin. Dangmar musiko. Gak usah. Diamur reza dengan tubuh nami, ala ulos holong nama, pitamur reza nami godak. Ah jadi itu godang nama kita. Asa bulung ni bulu godang mai tiko rata-rata. Pasaton nami matong songon bunga ni holong tu bere nami on. Marhite akka hata pasu namar dongat tangiang. Pasahut tom matong amatta namar tua debata. Asa saha sulu saha tu batea di dulu ni tigaras. Pasaton nami ma bunga hol ni holongon. Asa leleng mahamu bere mangulu saha tu panggabian saluhut nama tong horas. Gabi. Ope mang permusik nami. Gabi mang. Pasaton nami ma bunga setawi di hamona hula-hula nami. Oh iya. Gabi mang boro. Tulang nami, bona tulang nami, tulang robot nami. Naksongoni hula-hula nami, hula-hula mangi namar tinodohon. Amang raja naburju hula-hula naburju. Huberek kami do tutu holong nerohamunai tuhami pergelengomona terlumubi tu ibebere muna nakining hupatange-tange hame dilas nerohamuna ibek kamuna do khusus ulos tuk penak kining suhap pengenapat nok sisada sahata do hamuna rajai purba molotuk pe sian bona pasugi napasahatone alaya mang raja naburju disude hula-hula nami daktar balos sami amang di pabena munai songo dia pe naboy pasahat tami tu hamuna manguloy hamuna dong di pasahat tamuna ulos holong dalam mamasu-masu yan akon nami beremo ulilas marohamu adong dosong nekon itu naman dokon dak sudah pudung angguso palia dak sudat ulun hamuna hula-hula nami otik sesedia molotuk pe dison hupasahat tami marhiti amplop nagop dang boy hubek kami marbunga-bunga tangamuna di hamuna sude tulang nami hula-hula nami sang gijang satu tore las marohamuna asa titina-tino pabulu korang palu-paluna otik sesedia na boy hupasahat tami songo si palas rohamuna di hamuna hula-hula nami tulang nami tulang nami naksoni hula-hula nami marmaranggi ulilas ma rohamuna. So ni mahata hasatan songon hata mawalatan nami tuhamuna hula-hula nami. Sipangogot hami mang raja. Gabi amang gabi. Asa hupasat tami bunga ni holong nami baik kamu ma musik na hobar tusi. Baik. Baik pare di nami ngedi hamu. Ado benon. Na hobar tusi ma dia ma di dok rohamu nomune.
Barsian naraoan Ulama merekalah namao Monohitan non langsung mah mulai sama kalian Usukuri dobari tahu Ninara Horina dao Magosi doli tinggal maan Usukuri dobari tahu Ninara Horina dao Magosi doli tinggal maan Jong si doli pergi ternaro Kartari doro hakuro pako Behuwe tong lagi arka Ay ho nasi pangkodaro haki Jong si doli pergi ternaro Kartari doro hakuro pako Behuwe tong lagi arka Ay ho nasi pangkodaro haki Oh buki ukalititi koman asa arui hoa utama roku peso tong hati yang ma Japang mekel martata jaga bebana dirina sosum somo au maina dira endi sidoli panggoda jaga bebana dirina sosum somo au maina dira endi sidoli panggoda Emerson, Julio Emerson. Rasa mutua, tu dia hola, tu siro nangau. Rasa mutua, tu dalammu lupa roh. Ubotrosia, nasongori, pangalahon. Morong bisa kuki rapida itu sering mutua Unang saya gabusia atar di rokongan Orang raha Harga usong lima bolo lima bolo lima Harga usong lima bolo lima bolo lima Sering mutua Tulia hola Kusiro nanga Katanya Sering mutua Tutu dalammu Lupa roho Ubotrosia Nasongori Pangalaho Morong bisa kuki Rapita itu Sering mutua Unang saya gabusia Atar di rokongan Orang roha Perga usong lima bolo lima bolo lima Perga usong lima bolo lima bolo lima
pasti 378 santai majorisi ada harga diri mengantisipasi. Horas pohon pinang untukku sendiri. Horas tumbuhlah menatap awan. Horas biar kambing di kampung sendiri. Horas tapi banting di perantauan. Anak Medan, anak Medan, anak Medan doa kawan. Susah didongakku semua terberengan. Hati tidak ada penghabisan air rela doa kawan. Hasur demi kawan, doa kawan. Satu solo digotiki, siap bela kawan berpartisipasi. 378 santai majorisi ada harga diri mengantisipasi. Horas pohon pinang tumbuh sendiri. Horas tumbuhlah menatang awan. Horas biar tinggalku sendiri. Horas tapi banteng di perantauan. Anak Medan, anak Medan, anak Medan doa kawan. Susah didongakku semua terberengan. Titik dalam penghabisan air rela doa kawan. Hasur demi kawan, doa kawan. Anak Medan doa kawan. Anak Medan doa kawan. Adi jumpa aku raskenan ulai naimim si kita siran kena turang ateku ngena mama iti cantik manisku. Sadawari timbang setahun hari siram kita dua ulah tualang pagi narana ulah misira. Oh cantik manisku. Kire, kire, kire mama itiku. Adi ciram tambah cilena, adi tawa tambah manisnya. Kire, kire, kire mama itiku. Daging manuk gulan duras batu pentabe kuaka manuka. Sarawari timbang setahun hari siram kita dua ulah tualang pagi narana ulah misira. Oh cantik manisku.
mama itiku adi cirem tambah cilena adi tawa tambah manisna akire mama itiku daging maru gulan duras batu pentabe kuakap manuka Seriana ukurku aringgo jumpa raskena duem kena kudarami turang nande diriku jantung hatiku oh jantung hatiku pertama du parsiram du oh adiko semanisna beneklah kunde biri adilakin mabadu mama digandu oh mama digandu ciram min kena adi ciram kena tambah manisna ciram min kena jantung hatiku oh jantung hatiku senyum min kena adi senyum kena tambah manisna senyum min kena dan diriku oh jantung hatiku marah ahí dia hidao jumpa raskena duem kena kudarami turang nande biriku jantung hatiku oh jantung hatiku pertama du parciram du oh adiko semanisna beneklah kunde biri adilakin membantu mama digandu oh mama digandu ciram min kena adi ciram kena tambah manisna ciram min kena nande diriku oh jantung hatiku senyum min kena adi senyum kena tambah manisna senyum min kena alang diriku oh jantung hatiku
tema dihamuna hula-hula nami, tulang nami. Shalom buat kita semua sebelumnya. Horas. Horas. Kami dari PP Remaja Jemaat Khusus Batu Haji Lama mengucapkan selamat berbahagia buat Kak Hana dan Abang Bule Marga Huta Barat. Yo tamu warna kan? Oh, Abang Joshua Oh, Marga iya. Huta Barat. Kiranya Tuhan memberkati rumah tangga kakak dan abang ini. Kiranya Tuhan cepat memberikan momongan, jadi keluarga yang berbahagia. Dimanapun nanti kakak bertempat, baik di Jerman maupun Indonesia, Tuhan Yesus memberkati. Amin, Mungkin amin. sebelumnya ada penambahan dari teman-teman. Shalom buat semuanya. Shalom. Shalom. Saya perwakilan dari pemuda-pemudi bersama teman-teman. Mungkin untuk yang remaja ya Kak Hana tidak bisa hadir karena kebetulan ada ibadah. Jadi kami perwakilannya mengucapkan selamat menempuh hidup baru bersama Bang Joshua Huta Barat yang benar-benar dari Barat ya. Dan semoga Kak Hana bisa menempuh hidup baru sesuai dengan jalan Tuhan dan tetap berada di jalan Tuhan dimanapun Kak Hana berada, tetap menjadi berkat bagi semua orang dan menjadi keluarga yang menjadi keluarga yang baik yang diimpikan oleh semua orang. Dan mungkin hanya ini yang bisa kami bawa, jangan dilihat dari isi, harga dan bungkusnya, tapi inilah dari kami semua, dari kerendahan hati kami, dari pemuda-pemudi dan remaja untuk menyampaikan turut sukacita kami kepada Kak Hana beserta keluarga barunya. Amang permusit nami. Gabe. Naroma dison naposo bulung nami sian huria GKPI. Di bagasan lasin roha naik pasahan ton kado nasida tu anak kon nami baru nami hela nami. Alane amang di harona sida padamang ma kodang nahobak tu si. Rendukah hatimu pada diriku yang kini jauh dari sisiku. Kalau diriku ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Rendukah hatimu pada diriku yang kini jauh dari sisiku. Kalau dirimu ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Horas. Terima kasih buat adik kami naposo bulung dari gereja. Di bata pardingan basa anggiat batong tuaka ari na mangihut dililidador na pahupudamion. Songo kami sian pasaribu tulang mangihut muna manang tulang rorobot muna. Oh, lo tulang. Saya ditupak di batama ulo ta tuaka ari na mangihut. Ima na boy tardoko kami butima. Matutu. Boleh tema satokin. Ya Joshua and Hannah. We are Bonatulang come again to you. As we introduce to you, Bonatulang is a group family of your grandmother. Listen me. Bonatulang is a group family of your grandmother of your father. Yeah. And Tulang, a group family of your mother. Huta Barat, Stompul. Okay. Now we bring Batak say Ulos. Ulos is a culture of Batak, traditional. It is indicate that Ulos is slang and white. It's symbolic that God, we hope God bless you, lang and white in your life. And we hope you get son and daughter as soon as possible. And then finally, we say to you, Jesus love you, Jesus bless your new family. Amen.
Di sojong-jong dohami tulang muna, bona tulang muna, tulang rorobot muna, rajai pasaribu. Abang beru, naburju, naberu. Dilas ni rohamunai, di pabotoh kamu tuhami tulang muna. Rohami dison merlas ni roha, ima tutu, ima pahupunami, naung majalo parbogason, sian bagas joron itu hatta. Amang beruku naberu, tangiang don naboy pasahaton nami, asa dohonon nami masang don situa-tua, asa hador hadukang mana tubuh-tubuh ni lobu, ador hati tima tubuh-tubuh ni horbo. Penggeng saur matua ma amang boruku dohok na boruku pairing-iring pahopu saha tu namar nini saha tu namar nono Matutu. dison hubuak kami ulos nagajang ulos sitoro prabu ulos nahapal parhitiado namang boru na boru dalam nami martangyang tomat-tomar tua di bata asa anggiat di sahapon tutonga-tonga ni keluarga ni pahopu namion asa sahat masangon ni dok di situ tua bisar matani hari poltak ma matani bulan tubuh madina sida boru nama lomasari dohot anak naboi panukunan Matutu. jadi buat pengantin ini tulang tidak pandai ngomong bahasa Jerman yang bisa cuma bahasa Toba asli sekalipun nanti tidak dimengerti mohon tanyakan sama mama ya biar diterjemahkan ya ini datang di sini opung karena ikut bersuka cita membawa doa, harapan dan doa opung di sini, jadilah keluarga yang takut akan Tuhan. Cuman itu saja pesan dari tulang. Dimanapun nanti kalian berada, andalkan Tuhan dalam keluarga. Amin inang. Amin. Asa dohonom masangon didok ni situa tua, asa tubuh malaklak tubuh sikoru, didolok ni purbatua. Tubuhan anak tubuh boru mahamu pahopunami dongamu namai sor matua. Matutu. Jadi open waeng amang pada nami. Tetapi jodi amu. Gabe amang boru gabe. Molotupe tulang terbaik kami merbunga-bunga jari di tanganmu na tulang di patikianon. Songone dokonnya tua-tua dak sudah pulung anggos jadi balia. Dak sudah tulang si nami susadia. Molotu pesongono di sepanupan nami tuhamu tulang di sure horong niulo nami las marohamuna las manang daging muna buti matulang. Gabe majal horas semong baru nami dipangidua munai hujalo hami mai dohot merdongan dame dohot las gerohan Amin tulang. Baik kamu mawang pada nami. Oke.
Jadi mulia tema dihamu horong di tulang kami. Ulos nabalga. Tang yang nami mau tamat tua di bata asang giat niat deramoti hamu ditabai akatabani pasu-pasu. Asa saat madohonon nami songon di situ tua. Emesi tabatua perlinggoman di Siborok. Di batado nomor tua luhu mahita di Parorot. Baik kamu amang pada nami. Baru bere, sok kita nama waktu. Kau losi dia ka horong dia mang berutau. Besok kami roh hula-hula muna marga Sitopul. Mabuan ulos na gajang ulos toro rabu. Pinta nami mau tua mata na martua de bata asa gajang ma akah barita gabe gajang barita horas. Jadi song hata situ tua maron nami tuamu dipatikon ujur matu topine tapian. Tu dia hamu mangala kamang boru nami. Tu sima dapotan para saulian. Matutu. Saat-saat ni solu masahat matu botean saya saha mahamu sude. Poparan ni amang boru nami saha matu panggabean saha matu parhorasan. Matutu. Amang pade nami neng pasaton nami ma ulo solong tu pamoruan ni amang boru nami. Be kamu ma musi naubar tu si. Sadanai tulang. Gabi amang boru. Persinabung roh protokol nama. Persinabung protokol. Gabi ima tulang. Amang boru nami. Barita gabe barita lasin roha. Sahat manauli sahat ma akas lasin roha dihamun amang boru nami. Asang giatnya tutu martaba-taba matutu dihamuna. Diaka hamoraon. Diaka hasangapon. Sangap betutu nataulahon dipertikanon. Diaka ulauta. Ima naulaon dihita namar hula marboru mabahen adat nagog di anak kota. Amang boru naburju tuhat tamatoktong nama boloson diaka na diulamunay asa nagabi go las niroha tuari na mangihut adong datong hatani na dua-dua naman dokon pinatik hujur nina ditongan tapian tu dia hamu mangalaka say dapotan panggabian dot persaulian dison hamiro pasahat ulus na bidang ulus na gajang perhitian doon tangyang nami mau tua mata na martua di bata nila tuhat na matoktong di hamuna gajang ni umur asa ador haduk kain na tukutin lobo ador hatiti tukutin orongbo penggeng saur matua mahamu amang muru nami sahatu namar nene sahatu namar nono amang permusik nami Gabi amang gabi neng pasahaton nami ulos tu persinabung nami ima persinabung Sion Huta Barat badamang alang-alang dairi Arang-arang dairi Tabahibas mamang, tabahibas. So
ma ulos na pasahan kami ito ang dapat sinabong naksoli protokol. Ope, ang muris pangukuti kami. Ayun aku be. Noaeng pe jongjong hamidison sian horong ni hula-hula muna marga sitopul. Ito kunang lek kuna burju. Ia molohami hula-hula muna dan nanilak kopok kuling-kuling behami ito. Naung paragelengon nami hiat dohamu. Nunga huboto hami hamu paragelengon nami sungod dia burjino rohamuna tu hami hula-hula muna. Sonari pe ito le dison rohami mapua songotad dani holong nami. Parbuai ni holong nami saluhutna hula-hula muna. Tang yang nami tu amat tamartua di bata. Asa totong niat dilehot diamu pajang ni umur. Tabani pasu-pasu. Asa marbisuk kamu jala margogo. Dilaho parmudu-mudu. Bere namion nang songoni boru namion. Buat pengantin. Tadi di sini berbicara ini dari opung. Sekarang ini dari tulang dan dari bapak. Jadi manang sengot dia penendabuhi pasat tamilas marohan ibadat dohot timuna mangulosi hagabeon hamoraon hasangapong may di tonga-tonga ni keluarga muna asa dohonom masangoni do ni si tua-tua pinatiko kuzur rumah tuto puni tapian manang tu dia pehamu mangalakka bereku doho boruku tusima dapotan parsaulian amang pada nami molodung raja nami di pasahat tamu parbueni holong muna marhite ulos sigacang rabu anggiat matutu di bawah kamu di tangyang muna bere muna anak nami dohot boru muna tulang asa gabe keluarga nadenggan jala si payuti uton gabe amang boru gabe dililita dorna anak nami dok paruman nami on ima pangedon nami di bawah kamu di tangyang mu raja nami asa dohonon nami maraja nami duk saya hamu raja nami pasahato perbuini holong muna mara hite ulos sikacang rapu laus dison mahamur raja nami naik sopon nami didok na tua-tua dak sudah tinda pulung ia sosakot jadi balia dak sudah raja nami pasahaton nami sopa ini mami tuhamuna hula-hula nami raja stopul tuk pasi patupon nami nasosa dia raja nami gabe amang boru rohani raja gabe amang boru las jalau lima rohanami di nama jalo pangeduang munai gabe songon nabaga tabo nakiku begi hami arang-arang dari sonari pe baju arang-arang dari kubai pe pangarit tarina alana hula-hula naron ido nop pangarit tarina gabe ay botor hatta te beido ay molo huboto dor hamu pargossi nami ido be kamu mang
Laos dison mahita, unang pula mula bentutulan na. Laos dison mahita dison. Mahisa, mamerek kita itiki. Edo, Mahisa, Mahisa. Edo, ulus sama langsung, Mahisa, Mahisa. Langsung disok Mahita Saluna. Langsung berbaris, besok berbaris. Langsung disampaikan berbaris, berbaris disok. Langsung disampaikan tadi so. Mau lihat tema dituhatta, mau lihat tema nang dihita saluhutna. Las roha jala marolopolop hita saluhutna dihita namar hula namar boru nang songoni nang rajani dong sahuta saluhutna. Di nama muka ulautos yang manogot nyari nang sahat rodi botarion. Di nalaho manipuli ulaut taho bartu siabata hotta merdala dohot denggang. Zalai sude amang boru laiku ibotoku holan alani basa ni tuhatta nomor 2 di bataroi bahen merdalat dengan ulau tahun asa sahat matong songodidok di situa-tua asa yang masih tabatua ma perlinggoman di siborok debatado nomor 2 saluhut nama hita di parorok matutu nuaing pedison neng pasahaton nami ma ulos panogu tubere nami nang tuboru nami molotuk sodiatusi penolekku patorang manijagu aha do lapatan ulos panogon alane keboton ni mana doon aha ulos panogu nahu pasahat namion ulos panogu na neng pasahaton namion manogu hagabion hasangapon hamorao mo dihobereku nang songoni do di borukku
Hupasahat tami ulos panogon martada mau songonadian martinapor songodoluk. Buanommu mau tutano parserahat tu bana pasogit na dao di hutani halak. Patadahonommu mahamu na anak ni raja dohot boru ni raja. Idotang yang nami tuhamu asang giat maniana tong. Di pasau Tuhan sudi pangiduata. Anon tung hutogu hamu tu bagasmu na berekku dohot boruku. Anggiat matong Tuhan tadi bata. Nama nahaton pasu-pasuna ia molohami hula-hula muna parahitiat dohami itu kunang songoni dihamuleku asa dohonon nami matutu songoni do di situ tua dakani arirang mana pihak di tongan yolan badamu mana so jadi sirang boru doho bereku todimu ma marsi gonggoman sude hata nauli hata pasu-pasu nang pinasahat ina torop tarlumobi horong ni hula-hula asa dohonon nami masongon di don situ tua mardak ka jabi-jabi marurat manang situlan hata nauli hata gabi pasu-pasu nang pasat tami anggiat mai di pasau Tuhan boruku nang bereku molotung pedao hamuan nasyak kami tulang muna dohonon nami masongon di don situ tua napuratano tano marsirangging marsiranggoman molotung pebadat tapadao dao toditama marsi gonggoman openaek amang pade nami naing togon nami mabere nami doho boru nami tu bagas nasida baik damang ma godang nau bartusi. Lihat tuh sahali, lihat tuh bahisa. Maroham nang pesoni di hodo bereku ai sitio tiwa satio ma ai ino momuna tio manang kual da pomuna asa sinur mana pinamu na gabe nang tiula muna saluna asa firma pok di bahul baul pasalongan firman tonton di muna luju-luju manang pas samotan oras